Fyrstu skammtarnir af bóluefni við COVID-19 komu til landsins í morgun, nákvæmlega 10 mánuðum eftir að tilkynnt var fyrsta kórnuverutilfellið hérlendis. Framlínu fólki í faraldrinum fagnaði bóluefninu í vörumóttöku og byrjað verður að bólusetja í fyrramálið. Bólusetning í fullum gangi í Evrópu, minnst 3 ríki hófu bólusetningar í dag. Ójafn aðgangur jarðarbúa að bóluefni veldur vonbrigðum í Suður-Afríku. Enn mega íbúar í 45 húsum á Seyðisfirði ekki fara heim 10 dögum eftir að stóra skriðan féll, þrátt fyrir afléttingu rýmingar að hluta í dag. Áætlað að hreinsunarstarf geti hafist að nýju á morgun. Guðmundur Felix Grétarsson bjartsýnn á að fá græddar á sig nýjar hendur á næsta ári. Hann hefur beðið eftir aðgerðinni í nærri 8 ár í Lyon í Frakklandi. Eftir að Akureyrarbær tilkynnti að skerða ætti þjónustu við snjómokstur til að spara peninga, ákváðu nokkrir 15 ára strákar að nýta tækifærið. Þeir hafa nú stofnað fyrirtæki sem sérhæfir sig í mokstri. Gott kvöld. Í dag gleðidagur og dagur góðra frétta, sögðu heilbrigðisráðherra og sóttvarnalæknir þegar þau tóku á móti fyrsta bóluefninu gegn COVID-19. Þau fyrstu verða bólusett í fyrramálið. Ísland fær 80.000 skammta af bóluefni Pfizer til viðbótar við þá sem þegar var búið að semja Þotan með skömmtunum 10.000 lenti í myrkri 15 mínútur yfir 9 morgun á Keflavíkurflugvelli. Kassarnir 2 með bóluefninu voru svo fluttir í flugvallasendibíl og þeim ekkið í hús Airport Associates á vellinum. Og þar voru þeir settir beint inn í flutningabíl að við stöttum sérsveitarmönnum ríkislögreglustjóra. Bóluefni verður að geyma við 80 stiga frost og því mikilvægt að flutningarnir gangi hratt og fumlaust. Flutningabílinn var snöggur að aka í Garðabæ í húsnæði Distika sem dreifir bóluefninu. En það dugar fyrir 5.000 manns. Og það að koma að því. Bóluefni að koma hér inn í húsið. Lætur nú ekki mikið yfir sér. Líklega hefur sjaldan verið svo mikil viðhöfn við vörumóttöku eins og í morgun. Dagurinn í dag dagur góðra frétta. Og sennilega betri frétta en við höfum lengi heyrt. Í dag mikill gleðidagur. Það trú mín að í dag muni hefjast nýr kafli í baráttunni við COVID-19 og með komu bóluefnisins tel ég að það hylli loksins í það að við getum farið að snúa baráttunni okkur í hag. Ég held að það hafi engan órað fyrir því þegar að fyrsta smiti greindist hér í lok febrúar og 10 mánuðum síðar væru við á þessum gleði degi. Þannig að ég held að við getum aldeilis fagna því að þó að árið sé ennþá 2020, þetta erfið ár, að þá getum við byrjað að bólusetja. Hver verður bólusetja fyrstur? Það kemur í ljós á morgun. Ég held að við þurfum aðeins að halda betur í okkur en það verður fólk sem í framlínu heilbrigðisþjónustunnar og íbúar á hjúkrunarheimilum. Það hefur skýrst nokkuð seinnipartinn í dag hverjir verða fyrstir og hér í Skaftahlíð í húsnæði Landspítalans koma fyrstu starfsmennirnir klukkan 10 í fyrramálið en þeir allra fyrstu þeir verða bólusettu klukkan 9 við nokkuð formlega athöfn í beinustreymi við Katrínartún þar sem að upplýsingafundinir eru haldnir. Og þá svo það heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins, hún sér að bólusetja á hjúkrunarheimilum á þessu svæði og svo fyrsta verður klukkan 10 í fyrramálið í Seljahlíð. Og svo aka bóluefni í alla landsfjörðunga og það bæði fyrir heilbrigðisstarfsfólk og líka fyrir fólk á hjúkrunarheimilum. Og til dæmis þá verður á sjúkrahúsuna Akureyri bólusettir þeir sem að þurfa þess með á miðvikudaginn. En það er líka annað sem að fólk að spá í. Nú kom hvað bóluefnið í morgun og akkur eru þá ekki fólk bólusett fyrr en í fyrramálið. Er einhver skýring á þessum ár? Já, þetta er alltaf gleðidagur í dag og hérna, en þrátt fyrir alla gleðina þá hérna, þarf að undibúa þetta gríðarlega vel og þetta er viðkvæmt efni og margir starfsmenn náttúrulega og sjúklingar sem þarf að bólusetja. Þannig að allt að þarf ferlið að ganga snurðulaust fyrir sig. Og blanda líka. Og það þarf að blanda og þannig að það í mörg horn að líta og við viljum alls ekki að neitt færi úrskeiðis og þess vegna erum að reyna að vanda okkur eins og við getum og þess vegna ekki að rjúka í þetta. En hvaða starfstéttir fá fyrst bólusetningu?
Ja, við erum með þessar það sem við höfum verið að kalla svona öldubrjótana í viðbragðinu okkar við þessa veirupest og það fólk sem er í bráðamóttökunum á göngudeild COVID á gjörgæslunum og allar þessar margvíslegu starfstéttir sem að starfa á þessum stéttum, á þessum stöðum, þeir eru fyrstir og síðan koma líka sjúklingar hinir öldruðu. Mm. En sko, ef að þið eru bara að fá hvað 1800 skammta af þessum 10.000 sem komi í morgun, þá getið þið bara bólusett hvað 900 manns og eða eru hvað rúmlega 100 aldraðir þar inni sem eru hjá ykkur á Landakot og Vífilstöðum. Menna, gefur það ekki auga leið að þið getið ekki bólusett alla sem eru í þessari svokölluðu framlínu? Jú, það alveg hárrið þjáðir, en við þurftum sem sagt að velja og við notum þetta leiðsagnar úr reglugjörð ráðuneytisins. Þannig að við reynum að vega þá að meta hverjir eru mikilvægastir með tilliti til viðbragsins en auðvitað náum við ekki alveg öllum. Við hefðum viljum fá miklu fleira en þetta er það sem við fengum. Þakka þér fyrir þetta, Már, en það nefnilega ekki komið á hreint ennþá hvað við að Ísland fær marga skammta og hvað síðast í dag þá komið fréttir að því að Ísland fengi 80.000 skammta til viðbótar frá Pfizer en það nú ekki vitað hvenær þeir koma og svo heldur ekki komið neitt út úr því hvað ja, verður viðræður sóttvarnalæknis og Kára Stefánssonar við Pfizer sem að væntanlega fara fram núna fljótlega. Takk fyrir þetta, Þórdís, við fylgjumst með þessu á morgun. Þrjú kórunu veru smitt greindust innanlands í gær. Tveir þeirra sem greindust voru í sóttkví. Tvö virk smitt greindust við landamærin. Alls voru tekin 539 sýni innanlands og 473 við landamærin. 143 eru í einangrun með virkt smitt og 239 í sóttkví. 25 eru á sjúkrahúsi með COVID-19, þar af einn á gjörgæslu. Bólusetning hófst í þremur ríkjum í Evrópu í dag en prófessor í læknisfræði í Suður-Afríku segist vonsvikin að sjá hversu ójafn aðgangur ríki heims virðast hafa að bóluefni gegn farsóttinni. Er þetta klar for the spot? Já. Já? Bólusetning hófst í Belgíu, Luxemborg og Lettlandi í dag en í langflestum Evrópusambandsríkjum byrjaði hún í gær. Þar á meðal á Ítalíu sem var skeið þungamiðja faraldursins. Ástandi var þá einna vest í borginni Bergamo, svo slæmt að tíma réðu borgarstarfsmenn ekki við að brenna og jarða þau sem létust. We know that we will have to wait for a few months and probably we will have to face the third wave, but we now have a big hope. We see the light at the end of the tunnel. Enn sem komið bóluefnið frá Pfizer og BioNTech það eina sem hefur fengið markaðsleyfi í Evrópu. Eitt þeirra bóluefna sem langt komið í þróun frá lyfjaframleiðendanum Janssen. Það núna í þriðja og síðasta fasa í prófunum sem gerðar eru áður en markaðsleyfi veitt. Eitt þeirra sem bauð sig fram í prófanir á lyfinu í Suður-Afríku hinn 24 ára Sinaye. It's for the whole world to get help from this vaccine. So if ever the vaccine needs to be tested first, let me help, why not? Í síðustu viku undirrituðu íslensk stjórnvöld samning við Janssen kaup á bóluefni fyrir 235.000 manns. Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra sagði í dag að ef fleiri skammtar fengjust en Íslendingar þyrtu, yrði þeim dreift til annarra ríkja. Suður-Afríka varð í gær 18. ríki heims þar sem yfir 1 milljón manna hefur greinst með COVID-19. Enn þó óvíst hvenær íbúar þar fá aðgang að bóluefni. Yeah, I'm really disappointed to see the world map of access so far and you know the whole of the African continent seems to have been left out already. Cash is king. You know, rich countries have already put in their orders, put the money up front, put the money on the table. Many countries like South Africa won't be able to put cash up front. Bresk heilbrigðisyfirvöld hafa vaxandi áhyggjur af fjölgun COVID-19 smita þar í landi. Í dag var tilkynnt yfir 41.000 smit í Bretlandi og hafa þau aldrei verið fleiri. Afbreiði veirunar sem greindist fyrst í Bretlandi dreifir sér hratt og hafa mörg ríki gripið til ráðstafana. Til dæmis Sviss sem skikkaði Breta í sóttkví afturvirt til 14. desember. Í dag var svo greint frá því að meira en 200 Bretar sem voru gestir á vinsælu skíðahóteli þar í landi hefðu yfirgefið það í skjóli nætur. Hótelstjórinn segir það reyndar ekki rétt, fólkið hafi fengið sérstakt leyfi til þess að brjóta sóttkví og ferðast til síns heima.
Helmingur seyðfirðinga sem búa á rýmingarsvæðinu mátti snúa heim í dag í fyrsta skipti síðan bærinn var rýmdur fyrir 10 dögum. En þurfa þó íbúar í 45 húsum að bíða þar sem aðstæður ofan þeirra eru taldar of ótryggar. Óvissustigi almannavarna var aflétt á Austfjörðum í dag en enn er hættustig á Seyðisfirði. Hátt í 200 seyðfirðingar þurfti að finna sér annan samastað um jólin vegna rýmingar í bænum sökum skriðuhættu. Í dag var rýmingunni loks aflétt að hluta. Nú megi allir fara heim nema þau sem búa á rauðasvæðinu á þessu korti. Þetta eru 42 hús sem er þá heimilt að fara í og eftir standa þá cirka 45 sem er þá ekki heimilt að fara í ennþá. Eftir mælingar dagsins. Og þá var það niðurstaðan að hreyfingarnar hafi verið rauninni það litlar eða engar að það sé óhætt að létta af rýmingum að hluta af svæðinu. Þrátt fyrir mikla úrkomu síðastliðin sólarhring og hlýindi á aðfangadag og jóladag, nú gildandi rýming verður endurskoðuð eftir 2 daga. Vonir á vísindamönnum frá Veðurstofunni á morgun til að meta stöðuna betur. Tómas Jóhannesson, ofanflóða sérfræðingur Veðurstofunnar, segir í samtali við fréttastofu að enn sé hætta í skriðusári stóru skriðunar þar sem enn eru talsverðir flekar sem að hluta til brotnuð frá en fjallu ekki fram. Annars staðar er fjallið nokkuð stöðugt. Þá er áætlað að hreinsunastarf geti hafist að nýja á morgun. Það hefst að þeins miklum krafti og hægt er. Það er raunni sem sagt já eins og segir spurningum hversu stórtæk vinnuvélar er óhætt að vera með á svæðinu en það verður byrjað að reyna að hreinsa götur í bænum sem þarf að hreinsa svo hægt sé að fara bæinn. Áætlað er að halda íbúafund á miðvikudaginn. 2 vikur eru frá því að fyrstu íbúarnir þurftu að yfirgefa heimili sín vegna skriðuhættu. Já, auðvitað hlýtur það að vera erfitt en við verðum að fara varlega. Við sluppum svo vel í gegnum þessar hamfarir að það slasaðist enginn eða eitthvað vera. Þannig að við viljum rauninni fara þá leið að við höldum því áfram og ég auðvitað vonast bara til þess og bið til fólks að við höldum ró okkar en við erum að reyna að gera þetta í samstarfi við vísindamenn. Alþingi mun ekki koma saman fyrir lok ársins og stjórnarandstaðan hefur krafist. Þetta var niðurstaða fundar formanna þingflokkana með forseta Alþingis sem haldin var síðdegis. Formenn stjórnar andstöðuflokkana höfðu farið fram á að Alþingi kemi saman á milli jóla og nýjárs vegna máls Bjarnar Benediktssonar fjármálaráðherra sem sótti viðburð á Þorláksmessu þar sem sóttvarnareglur eru sagðar hafa verið brotnar sem og vegna ýmissa óvissu þáttavarandi bóluefni og bólusetningar. Þingið er nú í jólaleyfi til 18. janúar. Staðgengill forstjóra persónuverndar telur ekki tilefni til að aðhafast þótt lögreglan hafi nefnt að ráðherra hafi verið meðal gesta í samkvæminu á Þorláksmessu. Og það verður nánar fjallað þetta mál í Kastljósi í kvöld en það ræðir Einar Þorsteinsson við Bjarna Benediktsson fjármálaráðherra. Viðskiptasamningur Breta og Evrópusambandsins var samþykktur einróma á fundi fulltrúa allra 27 aðildarríkja ESB í dag. Samningurinn á að öðlast gildi 1. janúar þegar Bretar yfirgefa sambandið að fullu. Breska þingið greiðir atkvæði hann á miðvikudag og búist er við að hann verði samþykktur. Breski ráðherrann Michael Gove segir að vegurinn framundan sé hólóttur en stjórnvöld ætli að vera reiðubúinn til aðstoðar þegar nýja reglur taka gildi eftir áramót. We've got a good relationship with our friends in Europe, but it's also the case that Brexit means as well as new opportunities some specific challenges because outside the single market and outside the customs union there are new customs procedures that companies that are exporting into Europe need to be familiar with. Guðmundur Felix Grétarsson heldur nú sín 8. jól í Lyon í Frakklandi að bíða eftir aðgerð sem yrði einstök í sögu læknavísindanna. Þrátt fyrir langa bið er þolinmæði hans langt frá því á þrótum og hann er bjart sínn á að á næsta ári fái hann loks gjöfina sem hann hefur dreymt síðan hann varð fyrir alvarlegu slysi fyrir 22 árum. Borgin Lyon í Frakklandi er oft nefnd ljósaborgin vegna frægrar hátíðar sem lýsir þar upp dimmustu vetrarmánuðina en þetta árið er fátt sem minnir þar á hátíð ljósins. Það er eins og það sé nánast bara búið að aflýsa jólunum í ár. Það er yfirleitt talsvert jólulegri hérna þessum árstíma. En það er útgöngubann hérna alla daga frá 8 á kvöldin til 7 á morgnana. Eina undantekningin 2004 að leyfa okkur að hitta vini og ættingja en 31. gamlárskvöld þá er bara sama, það fer engin út eftir 8 og það verður svona aðeins með óhefðbundnu sniði áramótin hjá okkur í ár.
Guðmundur Felix er mjög upp á aðra komin eftir að hann misti báða handleiki í vinnuslysi árið 1998 þegar hann var að vinna í háspennumastri skammt frá Hafravatni. Mér sér fólk mér á væli við því að ég get ekki ferðast eða þurfa að labba mig í þar að vera með gríma á mér eða eitthvað bara þú veist. Ertu ekki en djók? Er það vandamáli í lífinu þínu? Ég meina margir hafa lágan þröskuld fyrir öllu mótlæti. Sko. Þröskuldurinn sem Guðmundur Felix náði að byggja eftir hafa sokkið djúft í dóp og áfengi og verið við dauðanstýr eftir slysið er einstakur og í dag er erfitt að finna bjartsýnni og jákvæðri mann eins og kona hans Silvía segir. This is what made me fall in love with him because he seemed like a very happy person, very positive person with the circumstances that he is in, it's pretty inspiring. Þú borðar ekki eða ferð á klósett án hjálp annarra manneskju, þá kemur að þeim tíma þú hugsi, ég þarf bara eigi góðu samskipti við fólk, það er ekki í boði að hérna vera í einhverju tilfinninga hérna viðbrögðum alltaf og þú veist, þetta er ekki hægt. Guðmundur Felix hefði þurft að sýna mikla þolinmæði við bið eftir stóru jólagjöfinni. Tveimur höndum frá hentugum líffæragjafa og því er jólasokkurinn á arninum óvenju stór og vissar að vera nálægt jólasveininum. Í þessu tilfelli læknateymi við háskóla sjúkrahúsi hér í Lyon þegar kallið loks kemur. Þegar að símtali kemur þá þarf ég að geta komist á spítalann bara innan við klukkutíma sko. Og það er leiðandi, þú veist, og það er kannski þau sem svona stærstu áhrifin sem þetta hefur haft á lífið að vera alltaf að bíða er að ég fer ekki heim yfir jólin. Allir frakkar eru lögum samkvæmt líffæra gjafa nema þeir frábiði sér það sérstaklega en því miður fyrir Guðmund Felix á það ekki við útlimi. Þegar hentugir gjafar hafa fundist hefur samþykki aðstandanda ekki fengist en það hefur ekki náð að draga kjarkinu Guðmundi Felixi sem fann ástina sína Silvíu með tvær ómissandi hendur á meðan hann bíður eftir sínum eigin. Ég skil þetta alveg, ég skil ósku vel, þú veist að missa barnið þitt eða eiginmann eða eitthvað og hérna kemur upp kall og spyr hvort það megi bara breyti hann í varalhuti. Þannig að versti dagur lífsins hjá flestu þessu fólki. Ég held ég væri að fara hérna út í ár, kannski sko, þegar ég kem inn út, en ég meina svona bara, þú veist, svona gerast bara hlutnir. Ég ætlaði heldur að geta missa hendunar en hér eru við, þannig að ég er orðinn svo vanur einhvern veginn að hlutinni fari ekki svo er ég að fara. En núna á sínum 8. jólum í Lyon, hvers saknar hann núna hátíðarnar? Fjarri Íslandi. Þú sérði ekki þetta eins og heima jólaseríur á öllum húsum og eitthvað. Veist, það er einn og einn álfur hérna sem hendir ykkur jólaljósi út í gluggahjáðsir eða eitthvað. Sakna þess að hafa kafaldspil og hérna jólaseríur að hringlíkstar út í storminum og hérna drekka malt og appi sín frá, þú veist, í mánuð í staðan fyrir bara eina dós á jólunum. Þegar Akureyrarbær tilkynnti að skýra ætti niður í snjómokstri í vetur, gripu nokkrir 15 ára strákar tækifærið og komu upp litlu fyrirtæki sem býður upp á snjómokstur við innkeyrslur, bílaplön og tröppur. Þeir segja viðskiptavini verið ánægða en það verðið sanngjarnt. Tvekja þriggja bílaplön. Við erum með cirka 3 skall á bílinn. Hann að ég held að sé 6-9 skall. Fyrr á þessu ári tilkynntu bæjaryfirvöld á Akureyri að spara ætti allt að 50 milljónir króna með skertri þjónustu við snjómokstur í vetur. Nokkrir bekkjarfélagar í Giljaskóla á Akureyri ákvaði kjölfarið að nýta tækifærið. Allir sem allan að við moka hefur mjög sáttir og sangjant verð. Og er brjálega að gera? Já, allir nokkuð mikið að gera. Við erum alltaf að fá einhver message á Facebook og e-mail. Nú er bærinn eitthvað minkað snjómokstur þennan veturinn, hafði það einhver áhrif? Já, ég held það. Það hefur einhver áhrif. Þið eru svona kannski að stökku inn í einhvern markað sem að vantar? Já, ég held það. Á Facebook síðunni AK Snjómokstur taka strákarnir við pöntunum. Viðskiptavinir eru myndir á að þeir eru allir í grunnskóla og geta því aðeins mokað snemma á mótnana eða eftir skóla. Vandað til verka. Þetta er stundum óþægilegt. En maður er bara að hafa sig gegnum þeim í stólinu. Er þetta ekkert erfitt? Kemur fyrir þetta að teka ræs í bakið. En maður lætur að duga.
Jæja, nú er þetta að vera klart sjá okkur hvernig lýst þér á þetta. Þetta er í betri endanum. Mjög veistur þér að mjög gott að kjálka. Þú ert alveg löðu sveittur. Tja, það gerist. Ég vænt að lægi ull. En, maður að passa að vera ekki of kalt. Og við höldum okkur í snjónum fyrir norðan því hálfgert gönguskíða æði virðist hafa runnið á landsmenn nú þegar skíðaliftur eru lokaðar í faraldrinum. Skíðakaupmaður á Akureyri á von á að sala á gönguskíðum þrefaldist frá síðasta vetri. Heldur að þú eftir brunnið á gönguskíðum ferði ofta gönguskíði? Já, ég ferði alltaf ofta gönguskíði. Hef ekki nýtt mér kjarnansko kannski mikið, meira fara upp í fjall, en það frábært að hafa báðar aðstöðunar. Nú ekki hægt að vera sviðskíðum, ertu meira á gönguskíðum þess vegna? Já. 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 Værirðu í lyftunum ef að það mætti núna? Já, ég væri búinn að fara núna, maður stefnir alltaf á að fara fyrir jólin og fyrstu ferð. En nú er það gönguskíðin í staðinn? Já, nú bara rennir mér hérna sko og fer hérna einn, tvo hringi. Já, það er búið að vera alltaf aukning á hverju ári, en núna er alveg tvöfalt með hvað var í fyrra. Og það er bara búinn einn mánuður á skíðaárinu. Við erum að fá nýja lager núna í janúar og við vorum búin að kaupa tvöfalt með ári áður. Ja, þannig að þetta verður svo þrefalt í ár. Já, eftir þessar snjóamyndir frá Akureyri er viðeigandi að líta til veðurs. Vindátt verður breytileg á landinu á morgun og vindur nokkuð stífur austanlands. En í öðrum landshlutum verður öllu lygnara. Það mun snjóa á köflum á norðvestur horni landsins. Annars verður að mestu leyti þurrt. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttafréttum og það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þar í kvöld. Aron Pálmarsson fór á kostum með Barcelona þegar liðið tryggði sér sæti í úrslitum meistaradeildar Evrópu í handbolta í kvöld. Knattspyrnukonan Svindís Jane Jónsdóttir skrifaði dag undir samning við þýska stórliði Wolfsburg. Og leikirnir í enska boltanum hafa verið jafnir. Leik Manchester City og Everton var þó frestað. Íþróttir hér eftir fréttir. Þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Fyrstu skammtarnir af bóluefni við COVID-19 komu til landsins í morgun, nákvæmlega 10 mánuðum eftir að tilkynnt var fyrsta koronaveiru tilfellið hérlendis. Framlínu fólki í faraldrinum fagnaði bóluefninu í vörumóttöku. Byrjað verður að bólusetja í fyrramálið. Bólusetningar í fullum gangi í Evrópu, minnst 3 ríki hófu bólusetningar í dag og jafn aðgangur jarðarbúa að bóluefni veldur vonbrigðum í Suður Afríku. Enn mega íbúar í 45 húsum á Seyðisfirði ekki fara heim, 10 dögum eftir að stóra skriðan féll, þrátt fyrir afléttingu rýmingar að hluta í dag. Áætlað er að hreinsunarstarf geti hafist að nýju á morgun. Guðmundur Felix Grétarsson er bjartsýnn á að fá grætar á sig nýjar hendur á næsta ári. Hann hefur beðið eftir aðgerðinni í nærri 8 ár í Lyon í Frakklandi. Þessu fréttatíma er lokið. Það verða engar 10 fréttir í sjónvarpi í kvöld en fréttastofan verður á sínum stað í útvarpinu klukkan 10 og alltaf á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og verið þið sæl.